lagèe ureueng agam ka ikoh meunalèe. Nyan ka saban, hana beda. Bèk hana neuteupeue droeneuh. Tiep-tiep teuntra nyan pakaian jih beudé. Tiep-tiep teuntra nyan geurakan jih muprang. Kon jak mangat-mangat lam nyan, keucuali ka meurdeka nanggroe. Nyan barô jeuet. Nyoe uroe nyoe beudé ka hana lé bak jaroe. Teuntra ka ipeugah ibubarkan, mantong peugah hana meunyeurah. Inan nyan. Hana bubar, pasukan GAM hana bubar lom, Jeki. Inan nyang geukheun ka, fungsi beudé peue lé? Fungsi teuntra peue? Muprang nyan kon. Meunyoe ka damé, kiban muprang lom, ka damé, kiban muprang lom. Nyang meunyeurah geukheun. Nyan droeneuh kheun, droeneuh lheueh damé neukheun meunyeurah. Watèe teungoh gohlom damé hana neukheun. Watèe gohlom damé, amdeh neukheun. Nyan bèk neutem koh beudé ka lôn tanyong bunoe uroe. Hai Jeki hai, di saat uroe nyoe ka ineuk meudamé. Lôn kon peutinggi, lôn kon panglima. Nyang cok keubijakan peutinggi dan panglima. Padahai na urusan lôn nyan. Berarti uroe nyoe neuikot arus nyang ka na ilèe. Oh, masalah hana beutôi uroe nyoe. Nyoe meurugoe rakyat, banyak taikot. Nyoe rugoe rakyat. Taikot arus nyang ka na, taikot arus nyang ka na, uroe nyoe saban-saban tapeujuang uroe nyoe. Kiban cara bèk nyoe, meunyoe memang meusti neukheun droeneuh nyang ka meunyeurah. Uroe nyoe bèk lé kheun meunyeurah uroe nyoe. Kiban cara tapeujuang uroe nyoe beujeuet lom geugeusot. Karena meunyoe neupeugah na panglima, na awak rayeuk, teuntèe droeneuh bawahan. Uroe nyoe bawahan harus ikot atasan. Nyan ban, meunyoe memang atasan uroe nyoe ka meulaén. Nyang seumah merah putéh hana taikot Teungku, nyang tacok jabatan BRI hana, nyan ka sumpah meulanggar sumpah, ni hana taikot. Hana taikot nyan. Ka beutôi, tetapi uroe nyoe harus bi peumikiran nyang na bak droeneuh uroe nyoe keupada ureueng nyoe harus talakukan meunoe-meunoe, meunoe-meunoe. Hai, harus nyang bi pemahaman. Kecuali rakyat nyang beudôh lôn peugah, kecuali rakyat nyang beudôh keumbali beujuang, iji meunyoe hana iselesaikan MoU Helsinki nyan, berarti geutanyoe talawan Indonesia saban-saban, hana lé ngon meudé, ngon keukuatan rakyat, kon jeuet. Nyan nyang lôn maksud. Tapi uroe nyoe kon hana. Ngon politik nyan jeuet cit talawan, Jeki. Ngon parlemen nyan jeuet cit talawan uroe nyoe. Nyan peukong RI Teungku kon lawan, jih undang-undang 1945 dan Pancasila. Kon nyang peureulèe peugah bunoe kon. Nyoe kelanjutan haba bunoe uroe. Tanyoe dua boh agenda bunoe, dua boh tema jih tapeugah bunoe. Nyang peurtama uroe nyoe berbicara perjuangan ngon beudé, uroe nyoe ka hana lé neupeugah droeneuh. Oke, uroe nyoe berbicara perjuangan dengan taperjuangkan peukara MoU. Uroe nyoe peukara MoU nyan kiban cara taperjuangkan lé geutanyoe dan keuntungan nyan harus dirasa dan dinikmati oleh rakyat Aceh. Kiban cara uroe nyoe nyan tapeubuet. Nyan maka jih sepakati dilèe bahwa perjuangan Aceh merdeka nyang merdeka nyan ka hana lé, sepakati lé. Jadi bèk jak peubloe-peubloe produk merdeka untuk kepentingan politik. Uroe nyoe kiban cara deungon na sigoe teuk tajok lam partai lokal nyoe lôn peugah, berarti tabi bataih watèe. Meunyoe han ék diselesaikan dalam bataih watèe, meunan lôn peugah, meunyoe hana ék diselesaikan dalam bataih watèe, maka jok stempel-stempel Indonesia di bak Jakarta. Dari gubernur sampai keu keuchik jok, kosongkan pemerintahan. Baru peugah referendum lagi, karena na alasan hana diselesaikan masalah Aceh. Jadi kon jak meuseunang-seunang droe sinan lam DPRA nyan. Sinan beuna untuk peugöt kepentingan bangsa. Ha, hai Jeki. Nyang beurokon dipeujak buet kon jak peuseunang droe. Nyang beurokon dijak buet ureueng DPR uroe nyoe segala sesuatu. Nyoe contoh lôn peugah lé, salah satu uroe nyoe. Peukara DPR nyang awai-awai kon watèe teudong partai uroe nyoe bak geutanyoe, ka lheueh disahkan peukara dan ka lheueh disahkan, ka lheueh diparipurna oleh DPR peukara bandera Aceh. Teuma uroe nyoe oleh gubernur hana dilakukan karena pakon hana diakui oleh pemerintah pusat. Ka saboh. Tetapi mereka kan tetap berjuang. Cuman uroe nyoe kiban cara uroe nyoe ata nyan beujeuet dipeujak buet lé ureueng geutanyoe. Karena pakon nyan na dalam MoU. Hai Teungku Burak, ka lheueh lôn peugah, jih Indonesia nyan teumakot keu geutanyoe karena na beudé, karena na teuntra. Nyan mat nyang garis bawahi. Jadi man hana lé teuntra, adak meujanji nyang Pulo Malaya ijok geutanyoe teutap han ijok. Nyang Indonesia siteungoh ijok lom teutap han ijok ban hana beudé. Teumakot karena na beudé na teuntra. Jadi uroe nyoe solusi jih satu-satu jih beuteumakot Indonesia nyang beugrak keukuatan rakyat keumbali keutika hana diselesaikan persoalan Aceh. Nyan lôn yakin, Jeki, lôn yakin uroe nyoe. Karena pakon le that rakan-rakan geutanyoe, ureueng geutanyoe nyang na idéh dua nanggroe mantong keu peujuangan untuk keupeuntengan Aceh uroe nyoe. Mantong geupeujuangkan untuk keumeurdekaan Aceh nyang na i luwa nanggroe. Cuma geutanyoe nyang na i dalam nanggroe uroe nyoe ka tameudamé ngon awaknyan. Teutapi di saat tameudamé nyan, damé nyan hai Teungku, nyoe damé jih seutara. Bèk peugah damé. Lagèe Ukraina, lagèe peue Chechnya ngon Rusia. Awaknyan jeuet keu federasi, beudé meugab-gab, Moro hana ikoh beudé, teuntra hana ibubarkan. Bèk neupeugah nyan damé, nyan dipeungeut geutanyoe. Bèk até tapeugah nyang beutôi, neuhue keunoe, neuhue keudeh, neusurah keunoe, neusurah keudeh. Ha, jadi meunyoe kheun teuntra Teungku, nyan lah badan jih adalah bajèe jih na beudé, na bom, na granat, ha, na roket, nyan kheun teuntra. Jeuet na pistol, nyan teuntra. Meunyoe nyan ka hana lé, nyan ka rakyat biasa. Jadi nyan alias teuntra-teuntra GAM meurokon nyoe ka dibubarkan, ka ipeumeunyeurah lé peutinggi-peutinggi, agar bèk na lé nyang talakèe tanggung jaweueb. Maka sisa teuk na keuh rakyat. Tagunakan rakyat keunoe sisa teuk. Bahwa rakyat uroe nyoe hana teurimong peue nyang ka ipeugöt di Indonesia Aceh. Peugöt referendum tadi apabila hana selesai revolusi dalam batèe-batèe. Soe jeuet musu nyan? Nyan jeuet musu. Hai jeuet kan? Hai jeuet musu lé peutinggi-peutinggi. Karena memang uroe nyoe teungoh dialét-lét keupeuntengan droe sinan. Isinan ka jak keupeuntengan jabatan. Nyang keu jabatan. Jadi uroe nyoe, berarti kesimpulan jih uroe nyoe, uroe nyoe provokasi propaganda nyang paleng rayeuk uroe nyoe supaya perhatian masyarakat Aceh bèk na lé keupada ureueng nyoe. Karena pakon? Ka nyan alur jih. Deungoe lé. Nyan alur jih, alur perjuangan lagèe nyan jih. Ban seujih nyan neupeugah droe damé. Tapi meunyoe hana diselesaikan lagèe bataih watèe, itu kuk laju merdeka referendum. Karena sah menurut MoU Helsinki. Tapi uroe nyoe ho ka peutinggi-peutinggi, ho panglima-panglima nyang ka ibubarkan nyan hana digedukong referendum nyan ho. Jadi, tok jak meulalè-lalè untuk keupeuntengan jak mita jabatan bak RI. Nyan keuh dasar lôn peugah uroe nyoe hana lé dipike untuk keupeuntengan Aceh. Nyoe peusoalan uroe nyoe. Ureueng-ureueng nyang kha-kha teubiet dari DPRA. Lagèe Pang Sahan hana lé calon droe. Ureueng nyang na tem-tem meulawan-lawan bacut. Hai tem daftar lé keunan keu DPRA. Nyoe keuh bèk na meuganggu lé daripada keuseunangan awaknyan. Nyoe harôh nampak. Oke. Nyoe meunan cit droe. Makanya, nyang mungkin. Oke. Oke, Jeki, lôn setuju nyang lagèe droeneuh peugah. Tetapi uroe nyoe neupeugah bunoe, geutanyoe ka sepakat bunoe untuk tabri keupeurcayaan sigoe teuk keupada ureueng-ureueng nyang tem seumike untuk keupeuntengan Aceh. Siapa pun dia, dari mana partai mana pun dia, tabri masa fase selama 1 ataupun 3 tahun. Karena meunyoe sithon hana mungkin dilakukan. Tapi di saat 3 thon nyan ukeue, apabila han ék dilakukan dan han ék dipeujeulaih teuntang peukara MoU, nyan ka jeuet ubena kantô cok teut mandum keudeh, peue-peue nyang na cok hambo ju keudeh, geutanyoe teutap beujuang untuk keupeuntengan droe deuh lé. Nyan jaroe meunyoe, nyan meunyoe ikab lam ulèe droeneuh, neupok jaroe-jaroe droeneuh. Ka beutôi memang meunan. Ayo peujuangan kiban tapok jaroe, ureueng keureubeuen 30 ribèe. Ha? Geutanyoe tok jak peugah referendum hana jeuet lé. Igoe keureubeuen 30 ribèe, 100 ribèe likot nyan. Pakon dia peugah lé? Jadi nyoe hana lôn pujuk, maka lôn peugah uroe nyoe Teungku Burak, nyoe beuna karakter-karakter nyang kha-kha, ha, dong inan dalam nyan. Bahwa geutanyoe nyoe bansa Aceh kon saban deungon propinsi laén. Geutanyoe na dasar, na tamuprang, na seujarah, na seujarah merdeka, na seujarah damé, lagèe droen peugah damé. Keutika hana dijalankan lagèe atoran nyang ka meujanji, geutanyoe jeuet peugah beurangkapeue, hanya tadeungoe peurintah Indonesia, nyan beuna peurlawanan. Ha, ban Teungku beuneueng.